Teleponmu nangkin tu kepala sekolah i. Dia mah, biasanya aku di sekolah, Bu, kalau kelas 1. Ih, bilang dulu, nah kan. Nggak bisa, Kak, nggak bisa di sini yang lo bangun. Katanya kan. Ke gue dia bilang. Kejam kali le itu. Jadi kau kasih tunjuk tadi lubangmu itu? Iya. Jadi ikon na boha do? Bilangnya, tunjuk dulu gigimu itu lubang, du begoin kan. Aku bilang kan, beta be lubang be bintang. Anggo museng do, museng ibu sekolah museng kan. Na sada nai. Ah, kan, tek dulu gigimu itu. Bo dua, tolu kan. Ah, bo dua, tolu. Sama alat bawah satu kan. Jadi bilang bawah itu dari beng do i bintang na bo dua kan. Aku nya mangatamba be lubangmu. Be dokon ma sude. Kakulai gai. Dokon ma kan. Emang kita ibasa lubangku inna, inna ibu ni sini kita museng. Masa lubangku bintang. Mangallang bobo na unikku kan. Makana una ma se mangallang boboko. Asa boi bosek, asa boi bosek kole sonin. Jadi ndang ijalo ho sikola i si? Ndang. Kasar ma i guruna i. Kejam, kejam. Oh, kejam. Jadi maksudhu gabe tu dia nama ho SD? Ise nama manjalo ho alani lubang? Be tetap ma ho gabe PAUD. Makana ndang gabe lubangon. Nga wisuda ho. Be pinda ma ho da tu SD Meak dijalo do na lubangon. Bereng. Di SD Meak dijalo do na lubangon. Ba ibu on annon donganmu laho tu Meak berangkat sikola. Rap hamu laho, rap hamu mulak. Hah? Sedangkan apa ya? Sedangkan menabung aja udah habis duit. Menabung dari situ. Molo manuhor miak hita, manuhor kue kan tadi do hepeng kan? Ah, ma baenon ma isi miak kareta, udah sila kue hepeng ah. Ah, ma baenonku. Ah, iya benar. Sega ma kareta i. Sega ma kareta i. Sega ma kareta i, molo ni bondar ibaen tu motor i, tu kareta i. Maksudhu, Bintang. Ndang adong solusi dilean kepala sekolah i nangkin, beta da idokkon nangkin margigi palsu ma ho Bintang asa boi tu son SD, ndang inna? Ngeri, ndang idokkon. Ndang idokkon, ngeri ma i tahe i. Agi amang. Menyakitkan ate hatana i. Halo. Serba ketat. Jadi ndang adong rencana memasang gigi palsu, Bintang? Hah? Hah? Ndang olo laki. Ake omakna. Ndang adong rencana memasang gigi palsu asa ijalo imana SD aha? Hepeng na sampe so adong na 2.000. Molo anak-anak 2.000 beda. Pas ma i. Molo au 5.000 tadi. Oh, jalo ma tong sian bapak o. Eh? Hah? Sian bapak o. Dia jo padenggan ngingingkon nimmu. Asa ijalo au SD tu san nimmu. Ya? Nah, itu kan sistem lipat itu. Bisa sistem lipat. Beda ibu o. Hah? Nang beda ibu o. Jadi maksudmu Bintang gabe tu dia nama SD, SD satu atap? Kak Grace. Hai. Hah? Tolong nama. Tu Dolok Tolong. Nga isungkun ho ro isi dijalo do na lubangon manang na daong. Piga ro lubangmi, patudu jo. Sada. Ndang tarida sude. Dua. Sada, dua, tolu, opat. Nga onom antong. Nga piga ratus ribu i mangganti i. Tu dokter kan? Olo. Jadi hape hepeng ni omak. Sude do lubangna, ha. Hepeng ni omakna 2.000 do. Hepeng ni omakmu 2000 do. Boha de? Cecek na dia. Ya? Hepeng na i. Ya, rupe ada itu, imana hepeng. Arga sadia? Ah, boto, boto. Na waktu i. Ya? Kan pas adong ma jolma naeng mandadisan. Kan aha, manukot leba di waktu aha dope oma manjual angka. Sayur. Dang sayur. Ah, ho pe da, nga idokkon manjual lemari sayur. Be. Aha idokkon? Ini nggak muat sama dia. Besarnya. Aku kok selera putih. Nang lorok lo terpola, Kak. Kayak kertas bahannya. Balik gotong anak ya. Saru. Coba jo. Amang, gimana? Tidak ke baju dapat taruh di jauh, nah, kalau lu jadi sali do, aku pakai. Nih, amang. Mesti, Bang. Jadi nama, tu dia nama si Bintang on HP SD? Hah? Omakku masuk kuno. Omakmu sungkun on, omakmu pe ndang iboto bang tu dia. Nga bingung. Apa bingung ai? Na upikir jo sebelum. Alai, molo tu mea nokko ikon ni hari ko pistar ni si. Testing on nokko. Ai, ai boto ho do huruf-huruf sude tahe? Enggak. Beh, balik. Saya boto huruf. Membaca aku nggak tahu. Enggak. Huruf memang nang tok nang ada memang huruf. Baju apa dong? Jabirot di bawah. Iya, aku lah nomor tedang ulommu. Bedi me boto ho. Ikut pistar ro, nang kalau jadi. Oh, aku dong nama itu dong. Lau tu sal, lau tu son. Cari apa? Apa ini lembut warnanya ini? Nasi belge deh. Lau tu jabu ibu on. Lau tu jabu. Ah, dak dia omakmu tu jabuku be. Anu mati sono. Pas ma. Poina. Olo. Ya mati itu pas ikut itu aku. Olo si sahali i do da ba. Dukon i dak ya be. Malas oma tu si malas. Malas. Ope dak ya be ro tu jabuku. Ala adong kagejo na makan. Kurang si Maria. Itu nggak muat sama dia sutra itu. Jadi boha nama i Bintang tu PAUD aha ma ho? Oh Bintang. Tu PAUD aha Dolok Tolong ma ho muse? Dang. Dang adong. Bohu tutup do ni. Na mamereng pesan do au, adong pesan masuk. Molo naeng maraha da ba buka on do. Naeng mampoto. Molo naeng manjaha ba binungka, molo naeng mampoto ba binungka. On songon on hubuka ni. Ni. Tutup do. Ni. Ini sebenarnya bukan putih ya, krem. Krem. Dah. Ah, baru menyentuh.